วัสดีครับวันนี้ผมกลับมาที่ Forestiers ครับเพื่อจะมาเช็คอัปเดตล่าสุดโดยเฉพาะโครงการที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือโครงการ The Aspen Tree ของ The Forestier ครับที่น่าสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าโครงการนี้ดูแลผู้สูงอายุที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่นี่และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นผมเคยสัมภาษณ์คนที่เป็นผู้บริหารดูแลอย่างมืออาชีพ Baycrest สำหรับทุกมิติของชีวิตของผู้สูงอายุครับแต่วันนี้ผมมาเจอกับคนที่บริหารจากในกรุงเทพนี้เลยครับก็คือคุณคริสเตียนทอยเวเนนครับซึ่งเป็น Executive Director ของ The Aspen Tree The Forestiers ครับจะคุยกับคุณคริสเตียนครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนและบริการต่างๆสิ่งที่เคยคุยกันไว้ตอนนี้อัปเดตล่าสุดไปอย่างไรสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของ The Forestiers เนี่ยผมคิดว่านี่คือข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญสำหรับครอบครัวเพราะว่าที่นี่ถ้าที่ผมมาพูดคุยหลายๆรอบนั้นเนี่ยคนหลายเจเนอเรชันมาอยู่ด้วยกันได้เลยครับแต่ว่าสำหรับ Aspen Tree The Forestier นี่ต้องถือว่าเป็นโครงการสำหรับผู้สูงอายุที่พิเศษจริงๆครับแต่ณวันนี้ถามคุณคริสเตียนครับว่าล่าสุดไปถึงไหน Hi good afternoon Christian ครับ Thank you for giving the time to talk about the Aspen Tree Forestiers operating by Baycrest. What is the latest update? I see the building coming up. Building is coming up very fast now. Yes. The latest update. So we are very, very close to completion. Oh. So the Aspen Tree has been now on development for the past about 3 years. Right. We are looking to get operationally ready by early next year. Wow. So early next year quarter one to quarter two, so about March to April. Wow. We start the transfer of the units, so the residential units. ผมถามว่าล่าสุดเนี่ยมันไปถึงไหนเพราะว่าผมมาก็ 2-3 ปีแล้วครับบอกล่าสุดนี่เร็วมากใกล้แล้วครับต้นปีหน้าก็เริ่มจะมีการโอนกันแล้วฉะนั้นก็แปลว่าใครที่ยังลังเลอยู่นี่ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะครับ and it's quite well received So far, yes, I have to say we are very happy with what we are accomplishing. So there is many aspects, from the Aspen Tree that we are trying to bring to the market. As you know, Konsudichai, the Aspen Tree is not just a residential development. We are focusing on community for healthy living and lifetime care. That's part of our core philosophy. นี่ประชาหลักเลยครับของ Aspen Tree ก็คือการสร้างชุมชนให้กับผู้สูงอายุเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างมีแรงกระตุ้นและมีความคึกคักเป็นประสบการณ์ที่ปกติจะหาไม่ได้ถ้าหากไม่มีมืออาชีพมาจริงๆ so we start with by Baycrest what does it mean when you say Aspen Tree by Baycrest no good question I'm sure a lot of people will have the same question why we bring Baycrest and why is partnering in this project so Aspen Tree is focusing our market is going to be for older adults or residents who are 50 years of age and older. So it means we don't want to call ourselves a retirement community or a senior living community because 50 and 60 nowadays we are all very active at that เราไม่ต้อง age. การเรียกว่าเป็นชุมชนคนสูงอายุคนสูงวัยคนแก่ไม่ใช่เพราะว่าอายุ50ขึ้นตอนนี้ยังมีชีวิตที่คึกคักสุขภาพก็ยังดีดังนั้นนี่เป็นการสร้าง so what do you call yourself then a community for healthy living and lifetime care ชุมชนของคนที่มีชีวิตอย่างมีสุขภาพดีแล้วก็ lifetime care หมายถึงว่าดูแลตลอดชีวิตเลย So what does it mean? No, because it's always the question. It sounds very nice, but in practice, what does it mean exactly? So when we are 50. Aging starts to really kick in. No, I mean, at every age there is changes as we age, but really, usually around 50 is when more health concerns start to come to everybody's mind and everybody's concern. So
Baker's is an organization that has existed for over 100 years. Wow. And the only thing they have been doing for 100 years is caring for older adults and focusing on brain health. เบครัสนี่อยู่มาเกิน100 ปีแล้วนะครับ และทุ่มเทเรื่องสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดี และ brain health ที่สำคัญมากคือเรื่องสมอง เพราะว่าคนสูงวัยนั้นเราได้ยินบ่อยๆว่าลืมง่ายเป็นโรคอัลไซเมอร์และถ้าหากไม่มีลูกหลานดูแลจะทำอย่างไรเบครัสนี่เขาโด่งดังมาก and it's based in Toronto, Canada มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ Toronto Canada ครับผมเคยคุยกับผู้บริหารที่นั่นที่มากรุงเทพมาทำโครงการที่นี่แหละครับและฟังดูแล้วเขาเป็นมืออาชีพจริงๆแต่ตอนนี้คริสเตียนต้องเป็นคนประสานเป็นคนดูแลเอาเข้ามาแล้วทำให้แน่ใจว่า Aspen Tree นี่จะเป็นที่รู้จักOkay, so Baycrest will be operating for you, and your role will be to coordinate to make sure that this project goes as planned. Correct. So I have the small responsibility. Not small, not small. No, exactly. No, it's, so we are bringing the knowledge of Baycrest. So Baycrest has a continuum of care in aging. So this means independent living. Yes. The concept in Canada is a little bit different than the Aspen Tree because they start from about 60 to 65 years of age. So it's usually a little bit of a different starting point. But they have independent living, assisted living. They have post-acute rehabilitation for geriatrics, for seniors. And they have a nursing home. And then they have as well a research center. So it's one of the leading Canadian brain health and cognitive research centers, and as well associated worldwide with many other research organizations. All these features will be brought to Aspen Tree. So we are learning, we are bringing the essence and the concept of Baker's with our clinical team. So we have, of course, Thai doctors, our chief medical officer, our nursing team. So what we are doing is adapting the model to ensure that not only culturally, but as well in relation to regulations, in relation to what type of specialists we can have in Thailand versus in other locations. So we are adapting that model, but the essence of the model, the care provision, the services is based on the Baker's model. น่าสนใจมากเพราะว่าคริสเตียนบอกว่ามีตั้งแต่ independent living แล้วก็ assisted living สองอันเนี่ยสำหรับคนสูงวัยเนี่ย independent คือยังดูแลตัวเองได้ assisted living คือมีคนช่วย and from assisted living you go to the third Usually a transition as we age, it will be long-term care, which is nursing home. ช่วงต่อไปก็จะเป็นลักษณะเป็น nursing home ที่มีการดูแล long term ระยะยาวแต่ที่สำคัญคือมี research ด้วยมีวิจัยเอาผลวิจัยนั่นแหละครับมาใช้ฉะนั้นประสบการณ์ของ Baker's เนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องที่ว่าคนอายุ50ขึ้นยังไปไหนมาไหนได้ยังใช้ชีวิตแบบปกติได้และถ้าหากจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือก็จะเริ่มเข้ามาฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็นคนที่มีมืออาชีพมาและผมก็ถามว่าเอาแล้วก็ยกฟีเจอร์สักหลายแหละมาที่ Forestiers Aspen Tree เลยใช่ไหมบอกใช่เอาหลักเนื้อหาประสบการณ์และที่สำคัญคือเทรนคนที่นี่ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญดูแลด้วย and the training will be given here too to all the personnel involved. Yes, so currently, for example, we are working with Baker's on different trainings. The last year, we already developed with Baker's a specialized training for the caregivers. We call them care angels. Care angels. Angels. Yeah, care angels. No, it's the ones เป็น that นางฟ้านะครับเรียกว่าไม่ใช่เรียกเป็น nurse นะ No, it's a caretaker. No, it's somebody that will support older adults in the daily needs, let's say. ไม่เรียกนางพยาบาลเฉยๆก็อาจจะดูไม่ชัดเจนบอกเรียกเป็นนางฟ้า and it's important. It's very important because when we age, our mobility sometimes changes. Our ability to be independent physically, it changes. Yes. So you need some support at certain. Not everybody, but some of us might need support at some stage. Sure. เมื่อถึงจุดที่จำเป็นต้องมีคนมาช่วยเราเนี่ยนี่แหละครับนางฟ้าก็จะมาช่วยเรา We focus on two elements. So
one side is the training, so it's the knowledge that, for example, for our care angels, we develop a curriculum with Bakers, but then we work with other associations like St. Louis Hospital from the nursing background to put a curriculum with Panyapiwat Institute of Management. Panyapiwat, sure. So this training is basically doubles the amount of hours that usually a caregiver will receive in Thailand nowadays. So usually it's about 450 hours. We are doing 830 hours training, double basically. การฝึกก็เริ่มแล้วนะครับโดยเฉพาะทำงานร่วมกับฝ่ายวิจัยแล้วก็สถาบันปัญญาพิวัตรเพื่อจะฝึกนี่แหละครับที่เรียกว่านางฟ้าปกติฝึกที่นี่ก็จะใช้สัก450ชั่วโมงแต่ว่าโครงการนี้บอกเพิ่มไปเท่าตัวเลยให้เป็นการฝึกที่มีความเข้มข้นและก็จริงจังนี่แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นความพิเศษ so if you were asked what's the difference between Aspen Tree and other facilities in the country or in the region even I think we can proudly say we are unique, and this is something that we don't say it with any intention of arrogance. We just say it because we have researched the markets, and there is no provision currently where you have this possibility of aging in place with integration of all the different services. No, so we focus on this independent living, very active. Any person that might even still be working or have their own business comes in and goes out whenever they want. It's just a healthy environment. Life is normal. Exactly. You don't feel old. You don't feel old. No, exactly. You don't feel sort of needing special care. No. Exactly. You are on your own. You are on your and that's how the Aspen Tree has been designed. No? So the whole facility, the environment, the outdoor spaces, the clubhouse, everything is designed with that purpose. It's feels very elegant, very residential. Now, what happens when somebody might need some support, as you explained, let's say with like your late mother. So we can provide from our Health and Brain Center, which is our healthcare facility, we have the services that can be brought to your home. That's the concept of aging in place. No? So assisted living, let's say. ครับผมถามว่าแล้ว Aspen Tree เนี่ยเมื่อมี Bakers มาเนี่ยแตกต่างกับบริการแบบนี้ที่อื่นไม่ว่าจะในไทยหรือว่าภูมิภาคนี้อย่างไรบอกว่าพูดได้อย่างภูมิใจเลยว่าที่นี่พิเศษจริงๆมีความเป็นมืออาชีพพิเศษจริงๆไม่ใช่เพราะว่าไปดูว่าคนอื่นทำไม่ได้ดีแต่บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพมาจากงานวิจัยมาจากการศึกษาว่าความต้องการของคนอายุ50ขึ้นแล้วเริ่มต้นก็ยังอยู่ได้อย่างปกติทำงานอะไรปกติหมดแต่ถ้าถึงขั้นจังหวะที่จะต้องความช่วยเหลือนั้นทุกอย่างก็อยู่ในระบบหมดสามารถที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือประสานงานและมาทันความต้องการถอยไปเมื่อเราไม่จำเป็นฉะนั้นนี่คือความเป็นมืออาชีพที่มีการวางแผน Aspen Tree ก็เชื่อเลยครับว่าถ้า Bakers มาร่วมตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นได้ so can you take me step by step so that people can understand that once they become a member of the community so called what can they expect so how much time do I have you have about 10-15 minutes no I'll keep it in the essence not to understand is we could spend of course hours talking about all the detailed services but the essence so we say somebody as we say is active has a very independent life, at some point might need some services, some care. So how does this start? We start with an inclusion of services when you move into the Aspen Tree. And one of the core services for healthy living is ensuring we provide our residents with a yearly comprehensive assessment. Yearly. This is not only physical checkup, but not only physical checkup. นี่คือเริ่มต้นผมจะถามว่าเอาทีละขั้นตอนเลยสมมติผมมาอยู่ที่เนี่ยอายุ50 52 53 55เนี่ยเริ่มต้นก็คือว่าเรายังปกติยังไปไหนมาไหนได้ยังไปทำงานเข้าออกได้สิ่งแรกที่จะเกิดก็คือทุกปีจะมีการประเมินสุขภาพเรามากกว่าแค่ตรวจร่างกายประจำปีนะครับ so it's more than just annual physical checkup yes it's a continuity no because that's just a starting point
we will then develop what we call our health and wellness plan for every resident. And this will include a variety of topics from, for example, what type of physical activities are good for your stage. Walk and all this. You might have problems with joints, Yeah. so maybe we recommend aquaerobics because it's less impactful on the joints, for example. Nutrition, the same. So Food, what exercise, less sleep, salt, more protein, sleep. So everything meditation. exactly. This is what I Correct. No, exactly. So แล้วแผนที่สองนี่สำคัญก็คือว่าโอเคเข้ามาแล้วเราดูแลตรวจสภาพตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องปีละครั้งขณะเดียวกันก็จะมีแผนแล้วตอนนี้แผนที่จะใช้ชีวิตอย่างไรสุขภาพจึงดีผมก็ยกตัวอย่างเลยครับว่าอย่างผมเองคิดถึงเรื่องอะไรล่ะคิดถึงเรื่องออกกำลังกายเข่าเราเริ่มจะเดินแล้วมันเมื่อยแล้วมันเริ่มเจ็บตรงนั้นตรงนี้แล้วนะหลังเราชักจะเจ็บแล้วนะกลางคืนนอนก็หลับตื่นนะนี่คริสเตียนบอกเลยครับว่าแผนสำหรับชีวิตทุกคนจะมีแผนส่วนตัวว่า wellness plan healthy plan เป็นยังไงฉะนั้นอาหารการนอนออกกำลังกายและผมยังพูดถึงเรื่องทำสมาธิด้วยนะ so all these features that will keep you active and healthy we will plan for each one tailor-made. Yes. So these activities focus on what we say 4 dimensions. So it's, as you were explaining, cognitive, physical, emotional, and social. So because all these are very important aspects of healthy aging. So it's not just physical, but emotional. No, we suffer through stages in life when you lose certain independence, for example, when you need now a caregiver to support you. Emotionally, some people might suffer because you lose part of your independence. So it's how we support that emotional wellness of our residents as well. So that's all part, let's say, of this wellness plan and the activities we deliver to the residents. So this will be all implemented at the So Aspen. it's scientific proof. Lifetime holistic health and wellness activities. Yes, no, that's a very, very good point you bring up. So, Baker's essence is, of course, they have existed over 100 years. They have trialed, let's say, a lot of services over this year to understand what benefits the residents. At the same time, activities nowadays, a simple art class, painting. There is enough research behind nowadays to understand what does to the brain of a person. Or listening to classical music. For example. So it doesn't mean that we're going to do activities just for fun. Of course, fun and enjoyment is part of being happy. It has to be fun. It's key at the end of the day. Cannot be boring. No, it's key. It's key. But at the end of the day, we know when we put these activities into place with our specialists, what is the purpose behind of doing this activity? No, and that's as well very important ยกตัวอย่าง for นี้ us. ผมสนใจเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมเนี่ยที่พิสูจน์ด้วยงานวิจัยมาแล้ว เช่นวาดรูปทาสีฟังดนตรี ไม่ใช่ว่าแค่ให้ทำเพราะว่าสนุกเฉยๆแต่เพราะว่าได้วิจัยมาแล้วว่าการหัดเป็นนักเพนเตอร์หรือเป็นฟังดนตรีหรือทำกิจกรรมอื่นหรือแม้กระทั่งเดินหมากรุกเนี่ยมันก็มีผลต่อสมองมีผลต่อความคิดอย่างไร so these 4 activities you mentioned I will repeat it because it's important the physical wellness คงสภาพร่างกายให้แข็งแรงยืดหยุ่น cognitive wellness important ทักษะสมองนะครับป้องกันสมองเสื่อมกิจกรรมที่ 3 emotional wellness อารมณ์ชีวิตอารมณ์ที่ดีต้องรู้จักผ่อนคลายต้องรู้จักมองโลกในแง่ดีอันนี้ก็สำคัญเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องสมองและก็เรื่องความรู้สึกอารมณ์ social wellness ก็คือสังคมที่มีความสุขรอบตัว so physical cognitive emotional social Correct. These 4 features will be included in the wellness plan for each person. Correct. This is what I was saying. So this is part of what we call is the core. The core. The starting point of every resident. With this, you can start to ensure that we provide the support to have this healthy aging. In different stages, this plan will need to be adapted. For example, as we say,
we have an injury, then the activities maybe you were trying to do cannot be done anymore, so we need to adapt it. Sure. So this is a continual care provision that our team will give to the residents. But going now beyond that point, if we think of really the stages of where somebody needs much more support, assisted living, the example. Usually in Thailand, we fear, and a lot of families fear, when that stage comes, who is going to look after you? Yeah. And you mentioned earlier on the trust point. The trust, very important. So as all is part of our community, we already start to build trust with the residents. Our team knows them, they know what they like, they know what they prefer, how they prefer to do things. Sure. So it's an easier transition than, let's say, you have to go or bring now a nurse, like many families will do. They will bring a nurse into the home, but sometimes it's very difficult, that connection. I know. So you do have sort of personal attention. Do you, the angels will be with you, all the time, or is, how do you manage? So we believe in providing independence to our residents. So the care angels will not be there unless Do you need them? you need them, exactly. So because when you start to have too many people around, it feels you are controlled, you are... I know. You don't like it because you feel dependent on them. Correct. ที่สำคัญคือว่าผมบอกว่าในการที่จะมีคนมาดูแลที่เรียก care angels เนี่ยเขาจะอยู่กับเราตลอดเลยใช่ไหมบอกว่าที่สำคัญก็คือความเป็นส่วนตัวด้วยบางทีเราไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเราแต่เราก็แน่ใจว่าถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจะมีพร้อม And the other one that we know it works very well because has been as well introduced at Baker's is projectors that help seniors, let's say, with dementia to play activities where, for example, you have fishes swimming. It's all digital images, and they can touch the fish and it heads direction. Also, there is sensors. Wow. And this, it has been proven that actually it helps when you still have a mild to middle level of dementia. So it can help to keep cognitive stimulation, let's say. So these kind of technologies will bring in different, let's say, different service components of the Aspen.